Wel, awe ta un dia hopi especial aki na EPI, caminda cu nuebe persona cu ta trahando aki nan, ta celebrando nan jubileum entre 25 pa 45 aña di servicio den enseñansa y na scol aki nan. Y esaki ta algo hopi, hopi especial. Den tur, sobra ta nuebe, bo ta di 280 aña di experiencia y den mi discurso mi a haya oportunidad pa gradici nan pasobra den e trayectoria nan aki di 25 pa 45 aña nan a topa cu hopi hoben cu nan a influencia y nan ta un role model pa nan y cu conseho, cu guia, cu empuje, nan a percura pa e hoben nan ta exitoso. Y esey ta algo como mama mi ta bisa esey tambe, con nan ta yuda nos como mayor pa nos percura cu nos yiunan ta exitoso den bida. Esey ta loke awe nos ta celebra aki nan. Un pabien na cada un nan, na famia nan, so sigur sin sosten di famia, bo no por haci trabou aki pa tanto tempo. Un pabien na EPI tambe y cu Dios bendiciona nan pa nan sigui haci cos bunita pa nos hoben. Well, naturalmente, esey ta mustra con chikito Aruba ta, mi ta aprecia e palabra nan e claro, ta bon cu no conta mucho si di talbes ora cu mi casa ta na scol of mi yiu ta na scol. Pero ta bunita pa mira e reconocimento cu el a traha cu mi mama, ta berdad. Mi tambe ta bin di un famia cu hopi docente, pero ta mustra tambe cuanto experiencia e meneer tin. Nos ta papiando aki nan di tres diferente generacion. Mi yiu, mi casa, mi mama, y el a traha tur e tempo na enseñansa. Mi tin un respet enorme pa tur esnan cu ta traha den veld di enseñansa, pasobra e trabou cu nan ta haci ta hopi grandi, hopi bunita pa nos hoben.